Ambuye ndine wanu, nditumeni komwe mukufuna. Tikulandireni konse komwe mukutisatira pano pa Facebook page komanso pa YouTube komanso pa Radio Alinafe. Ine ndi Titus Jataphiri kukulandirani mpulogalamu imene ya Tadziwe Atumiki Athu. Ndi pulogalamu ndithu imene timakhala tikumva wa atumiki athu mu mpingo wathu wa Chikatolika, kuli ansembe, ablazala, asisteri, adikoni ngakhalenso agulupa. Ndipo lero mu pulogalamu imene ya Tadziwe Atumiki Athu tikhale tikucheza tikumva zambiri za utumiki wa amene ndi Deacon Julius Chalunda. Si choncho adikoni? Ndicho ndithokoze kuti dzina lako Chalunda. Mali Chalunda kwa basi. Nthawi inaje ni mavutika nalo. Ina mati Chalunda koma iya si Chalunda. Chalunda. Oho. Chipwete Chalunda. Ndi mumathaso kuonjezera kuti. Iya singa kuonjezera koma. Iya sinanga. Chabwino program yathu ya Tadziwe Atumiki Athu ndili ndi Deacon Julius Chalunda. Tiyambe ndi funso lonena kuti Deacon Julius Chalunda ni ndani makama? Poyamba Deacon Julius wakati pomwe wala mawena ake. Colin. Julius Colin Chalunda. Tiziphatikiza. Mamenda limodzi, dzina limenda limodzi. Oho. Julius Colin Chalunda. Deacon Julius Chalunda ndi Deacon amene kuchokera ku Mlali Parish. Magdalene Lilongwe ino. Kwathu ndithu kuchokera ku Mlaleko. Makula ali komweko, kubadwa komweko, kukula takula komweko. Tingoti kwathu ku Mlali. Palibe zoti iyayi aku 49. Ayi. Arumene usiku mudzi. Kwenda kusuku mudzi. Mudzi ndi kwa. Kumudzi kuma. Kwa. Sori anina kwa mai. Timati kwa Nkhanda chakomweko. Kumati kwa Nkhanda. Pamene kwa bambo kuti mpwa Chalunda. Tibwere pa nkhani tsopano ya maphunziro. Deacon Chalunda. Maphunziro aina bwanji kuyambira primary mpaka na mwina ku secondary? Ine primary yanga ndaphunzira masukulu awiri. Kuyambira standard 1 kulekeza standard 5 ndinali pa Mlali primary. Kenaka ndadzasuntha nkupita no ku Grime Boys Boarding Primary School. Kumchinji uko. Kodi maphunziro ako nanusi? Ataphunzira ku mlali komwe kodi? Ndi madabo naliza. So napita ku Grime Boys Boarding Primary School mina phunzira mpaka standard 8. Chabwino. Kenaka ndimene tinalimbira nawo maso ku seminary. Ku Mlali kunja. Ku Mlali. So tapita ku seminary ku Mlali. Tinachitika mwayi anali sankha. Tinali mkulota ati sankha. Kama mwayi kapena kuti mnakhoza maso. Pena anthu ena makwenda nzeru kuposa weyo koma mwina sosatengedwa. Mwina kutaka sumana ndi mwayi koma tisinganene kuti kunali mwayi kapena unali nzeru. Izinso ndi situ zinakhala bwanji. Koma ndali na mgulu amene kuti tinasankhidwa kuti tikayambira ku Mlali seminary. So pakinapita nakaphunzira kuyambira form 1 mpaka form 4. Pamene 2017 timene pamaso athu a form 4. Ndibwereso pang'ono. Na mada kusonoto nkhobe imeneyi mbanja la Chalunda. Deacon Julius ndanamba chani ukhoza pesa kuti yayi ndikumva zambiri chokera kwa last born. Sidoncho. Mbanja mwathu nabadwa anthu 7. Payamba tinabadwa tinali anthu 8 koma mmodzi mbale wathu Felix anatsogola. So pano patili anthu 7. Ndi mbanja mwine ngo number 6. Number 6. Number 6. Ndi mati last born ngoti Ndo number 6 ndi. Chabwino amene mukutisatira kumene tili mu program imene ya Tadziwe Atumiki Athu. Ine ndi Titus Jataphiri komanso ndili ndi Deacon Julius Colin Chalunda. Ndi amene ndithu tikufuna timve zambiri makamaka pa utumiki wawo kuti chifukwa ninji iwowa adasankha kukhala mu utumiki umenewu makamaka tikaona mayitanidwe amene ali mu mpingo wathu wa Chikatolika. Deacon sopano mafotokoza primary, secondary kenako ku Mlali. Ndikufuna sopano ndimve chimene chinakupanga ni inspire khumbo lokhala wansembe lidamba bwanji? Munthu ne ndakulira pa parish. Bambo anga ntenake anala gulupa. Koma anapuma mzaka za mbuyomo. Koma atakulira pa parish penipeni pa Mlali paja. So kuyambira mwana nditu kukula ma program a parish makaro panga nawo. Tinamba kuvina, tavinako.
Uthandizira misa. Thandizira misa tathandizirako. Oho. Chinyamata tapangako. Nanga kwaya. Kwaya neti mayimba kwaya. Inali kwaya chinyamatayo. Chifukwa fuso limeneli pa Facebook page ya St. Peter's Major Seminary. Muri kusogolo. Sono mwina kwaya na usana pangako. Chidwi cha kwaya ku. Chinambire fa cha kunyamatako. Usiku. Usiku unaona anthu kuti kuimbako. Amakukonda. Ni nthawi imene kuti youth yathu kuimba ndine tikayimba. So fa chimene zo zinokuti basi chidwisho chamba kuimba chapezeka. Komanso fa kumlale seminary panena kuja. Nenso ndi mgulu la singing club. Imene kuimba koso timakukonda. So I think chidwi yoimba yo chakhala ngati chapitilira. Fike mwina matona ku St. Peter's kuja tiri kutsogolo tokutani. Chidwi chake chemba pamene ponditu. Makama nkhani yoimba. Nde tsopano pa nkhani ya kuyamba ndithu ulendo kuyamba ndithu ka seminary janji mayenda zidamba bwanji tsopano chiyambi chake silinganena kuti chiyambi chidayamba ngati magetsi kuti kuyatsa kuzimitsa koma ndipona ngati chiyambi chake chidwi chinamba pang'ono chifano titili anayoncho ansimbo siyana amatitenga makitsazo ngati malimu Joseph Kathiwira amatitenga kuti tatiye na nyamata inu anayi tatiye tipite kuna kwake mokumbuka nthena yake tiliana tinapita kutengwa nthenga unali chaka cha masistem Alang kuti tenga kuti inu mathandizira misa tatiyeni basi nyama kwakwita wenda kucha mambo kashuntana yake sonati tengaso tinapita suku girimi ndiye mati kamaenda ndi anthu aja kumaenda nawo asembe aja kachidi pang'ono matani kumakala bwera basi kumakula chira kanapita kumaina semina lozo semina kucha koso kuona sumene utumiki kukhalira anthu akukhalira asembe akukhalira kachidi kanamba kutani kanamba kubwera sopano kanamba kubwera so ingayoti anthu zinambira kumwana ndithu nde mmene mwafotokozeramo sopano mutafotokozera makolo anu kuti sinoto ineyo Mulungu andiyitana kumayitanidwe amenewa ndikufuna nzakhale wansembe uzindika kuti ndi mwana wa namba 6 mbanjamo adachilandira bwanji pali mistake imene imodzi imene ndinapanga makolo nawauza fa ukakhala kumala semina lume mbakalata yoti ulembete kuti kwanga nauza usembe so ine namba kulemba kalata ya makolo sandatani msanauze makolo sanadziwitse inalemba kalata icha inapita tatsekera pamene inapita ku nyumba ndi brother wanga makhala kudetsa nachoka ku nyumba kupita ku holiday kwa brother wine ndi brother anamudaba kuti maiso atuluka koma zolemberazi zilukana zo busy kodi bwanji munthu uyu kenaka amadzatifunsa kuti akudaku zinthu zisimvanga nawo ndena mwazora nchimwene leo nalembera za usembe akuti muli serious kodi ndati ndili serious basi ndege sana vulevuta nango kala chabwino ndamva ndanifushira kumwimba munadziwitsa ina sinadziwitse kumano tani towadziwitsa ndife kuti holiday yathu nali itali kunyumba nango ayimbira foni kuti kalanga tu ndipangana za usembe nandifunsa kuti koma munaganiza bwanji ndata basi muna ndi Mulungu mena tani akutitana of course bamba sana vetsetse koma ndata nyama kubwelera ku nyumba so pano kuti yasala wiki imodzi kuti tipita ku school kuti kambe information yathu pamene kanani basi kuti ana vetsetse anachilandira bwino ndithu kuti acha bwino poti zimene mwasankha pitirizani kwa bamba posona kuti they were down kuti tuna munthu iyi so pano tibwere pa nkhani ya first experience impression yanu okay ineyo ndofuna ndakhala wansembe mwapita sopano ku seminary mutangofika mu corridor experience inali bwanji mnamba bwanji mutangofika mu corridor te takulandirani experience of course singakhale kuti yosiyana kwambiri chifukwa chinachokera kumulala seminary and like you are used I was almost used malamo ena koma chifukwa ku seminary reformation ni number 2 December 2017 nomwe katsukulu mine kunagwa mvula yopsa pakasina tinambira ukasina nimwambika kuti tinenda pasi kuchokera pali nthipe wani paja kukafika ukasina chifukwa kuti ndintunda kwa info ndimene nosura I think zinthu zifunadi akanabwerera kuti ndimene kuli limu hayi sindipitirizo kunali mvula ndi kunali matope seminari marumiza kalimoto kuti zatenge katundu mwana afirenda kuti atenda tani tenda pasi ndina kafika pamene uja usiku mawa ena amene ndachokera ku seminary timadziwana ngati Dikoni Rumashana Dikoni Chikuse Dikoni Dennis Mawango
ndanthu kuti timadziwana nawo. Yeah. So chifukwa chakuti timadziwana tinaende anthu ene kuti ndimadziwana nawo kale. Experience yake sinavuta kwambiri ndikazikike. Ananga ndi ma classmate. Ana kuti ndi ma classmate tikudziwana nawo kale take chimodzi. Yeah. So kuti bange adapt ku seminar life, maka formation life ya usembe. Sinavuta kwambiri. Koma ifuna kumala ndo matesi zosiyana. Mpeni madaba kuti kodi moyo ndi mwini wewe. Ndichoncho. Umaka kumana ndi akumpota kuyankha chitumbo. Uku kumene apitaku ampoto kunalibe. Okay, koma mkapita ukachebe. Ukachebe mbele manda kumpoto. Koma kwathu kunala zathu akumangoshi. Ndi yawo ichi ndi amachi chankhulo. Sima chitolera. Sima chitolera. Sudu zote kama pangira dala. Ngozote kuti panaje tilipo ena. Basi amba chiyawo. Ife chankhulo changisho tilimba. So pano tachoka kukasina. Chifukwa ndimazindikira kuti ndi process ndithu. Mutachoka kukasina inali chaka chanji chimene. Kukasina nachoka 2018. Kena mbeno kukachebere. Kachebere. Yeah, wachebere nakhala ku zaka zitatu. Kumene maphunziro anja sopano. Ukutonga panga philosophy. Muri ndi mwangu wa philosophy. Siringa nene chocho philosophy navanga. Navanga kwa zaka zitatu. Kukachebere experience sopano inali bwanji. Kuzindika sopano I think ineyo ndambade kuenda ntunda umenewo woti nzakhale wansembe. Experience yako kachebere inali bwanji. Experience yako kachebere poyamba titafika moyo wake tino kuti ndosiyana kwambiri mbere kapanga kukasina. Kusiyana kwache bwana. Kusiyana kuchina kuti kuchina kuna ndanthu kuti afone kuti anthu akulu. Wembuye kamaruka amadziona kuti zikandire zinthu za anthu akulu. Ini ndoyenera. Ndoyenera. So tinafika basi. Kuna moyo wake ndiye kwamba chimene makandiza kuti mwana munthu kachuka sina kwa ibere kuja. Tsiku loyamba amupasa ni kanjo. Ndiwe ndikakanisa mutima mangamu kuti ndoti ndikavala kanjo wa iruja lamba watu wa black pamimba patachena. Nondabwa chifata pita Saturday. Sunday lake morning prayer tinapita kuno bwino. Nthawi ya misa ndabora zathu lima misa avala mikanjo inu ayi ifira ngovari ma jacket kokola bwanji na mambo naofusa bombo makini kudisi makala bwanji ndandozo kuti amudikire pumai basi afika mina munjo nona kuti azathu afira mikanjo ndikuti fe muneke besa chilendo kuti sino mweko khalumene pamene azidika kuti nkhani makhala kuti ndi process kuti sino gesta maruwa ngofika unambire nkanjo ya it takes time koma kusindu zote singa kumbire ndalike miezi ngati koma nthu inali miezi ndi tsopano yafika nthawi imene mmafuna inuyo kuti yayi nkanjo uja ndi brother Julius lamba ndo munachimva bwa mweni kankanjo kaja maso tisidoti kankanjo koma nkanjo uja muli uthenga wina wake ayi ulemelero wina foma bereka beka oli mukena ngakudabwitsa kuti ndi pamene amazindikira a brother ndi awo ndio kuti ukavala kumene umakakwesera konti kuti kaoneka bwino ndipo tsaso kuti kudi zinthu zidinza serious koma anthu ndoti zimapereka chimwemwe komanso zimapereka identity yabwino ukavala kanjo uja of course zili zinthu zoti ungapangira matama koma zinthu zothandiza kuti nthana yake bimoto kama ine mazazo kuti chabwino zinthu panga zinde kuti moyo wake ndoti ndomenewo chabwino amene mukutisatira kumene program imene ndi ya tadziwe atumiki athu. Ine ndi Titus Jataphiri ndipo tikumva zambiri kuchokera kwa Deacon Julius Colin Chalunda. Anatero kuti yayi msamayi wale dzina limene la Colin ndesi ndikuzaza kuti asindi kudziwa koma ndifusebe ndilofunikira bwanji la pakati dzina. Dzina lilofunikira kwambiri chifukwa ndili mwana dzina lake ndikachona kwambiri na cha Colin la Julius linabwera kumapero chifukwa cha skulu ya Katolika. Amana kuti ayimbo ise Christian name. Yes. Pamene bwezi nali ane Julius. La Julius. So na Colin never ntim. Deacon Julius. Ndikudziwa ndimakamba kuti pa Facebook page ya St. Peter's Major Seminary mumapezeka kuti timaona ndithu mutsogolo mukuyimbitsa mumakonda nyimbo nyimbo ndi mazikonda zakwayasho nyimbo zake pa utumiki wanu umene munasankha ngati wansembe. Nyimbo iti imene mukamamvetsera inuyo mumasangala kwambiri kuti ine ndi utumiki umene ndidasankha nyimbo iyi imandisunga. Nyimbo imene ndimayikonda ndikakhala mwina zinthu zikandivuta zikandithena maybe nkhawa zikandipeza ndi nyimbo ya Chance College amati thokoza yawo.
Mathokoza yawe basi imene basi imeneyo ndi chance college alumni choir amana kuti thokoza yawe mwari nyo mukumuthokoza kuona ndi mene mwaendera sichocho ndikocho amana kuti pazonse muli nazo thokozani yawe kaino asembe thokozani yawe fa patumiki wanu ino abanja thokozani yawe ife anthu tonse thokoze yawe basi so kanyimbo kameneka kama ndikira mtima kwambiri kutenga ndutumiki wanu mmene kutenga ndutumiki wangu mmene nasankha kanyimbo kameneka nkamene ndimakakonda chabwino pa nyimbo imeneyo ndikufuna sopano ndibwereko pa nkhani ya pastoral experience pa nthawi imene munali ngati a Blazara sopano ndimakhulupirira kuti amakutumizani ku pastoral experience mapalisha osiyana mwenda mapalisha ngati komanso maybe how's the experience for the first time kuti a Blazara tikukutumani for the pastoral experience mukaona kuti a Kristo timankhana nawo motani kandu ulaliki uja paguwa mwawerenga uthenga lalikiranso linokha zimatani pastoral experience yanu inali bwanji? Poyamba ndina kuti pastoral experience yanga ndapanga mchaka cha 2019 nambira ku Chilinde ndikuti banja lawera Chilinde ndio nthawi ndili first year ndinapita ku banja lawera ku Chilinde ya ntafika kuja nakumanda nsembe abwino mulemu bambo Francis Damaseki nena ndi wacha nakhala nawo ndi mchaka choyamba kena kano chaka chimwe anatsindana ine ndiri komwe kundi bambo Samson kumkombera ndanthu kuti nakhala kuno kwambiri komano kupalishi nonde munakhala ndi anthu oti ansembe oti mbiri yawo yopankhani yawo lali anthu amayamikira ndicho ndiko tonyesera ndichoona koma kupalishi moyo sunala buno kwambiri koma ndi vimwe zimene ndivuta kwambiri ndipo mbuka nditafika kumene zikende pale nacho kuti ku school matha kuona kuti khala ngati kuti ife ndifana mukumbuka kunabwera anthu enayo atinozo kuti mukwanitsa ndiye nezifuso kunafuso kuti mazimene zimafuso fayani maona kuti ndini mwana ndinozo kuti inde chabwino mwana ngati mwana munthu nesine mwana sine mwana mkathupi chabe koma kufi ndine mwana mwachiganicho isuna pange maphumo kuti mwana musimuda kule ndatayi so imene ndi challenge kwambiri amazuri mukamakhala kuti utumbikira anthu ena matenga mwana ena matenga kula kulu komabe akandi kodeka mwana koma akandilemekeza chimene chimene masangana nacho kwambiri mnakamba zolalika pamalamulo akatolika kapena malamulo akuseminari amene kuti dikoni yekha amene angalalike so ansibe amene adakhala nawo ambiri amatsatira lamulo limene kuti ayi chabwino ine muri pastoral experience zinthu imene muchidziwe koma pa zinthu zinazi zatite chezi tindi tisatire malamulo kuti malamulo kuti mangoona kuti pena mamayi amandipasa kuti mwina ngati maphunziro mwina ndipita kumphakati kujandozo kuti maka ngati umenewo pangani prepare maphunziro enake kena kandiwaonesa kuti maphunziro ange ndiawa ndinakonza kena ka second sitinapite ku pastoral experience ifo cha covid timene kunali covid so sitinapite komano mchaka cha 20 if not mistaken 2021 2022 napita kusalima pale pasima pagenda kalapo makalapos ndakalaposo papastoral experience inteme ndi St. Peter's chaka cha choyamba mpamene napita no kusalima parish ndicho kusalima parish tinabwera anatumiza kumaulako ndimuchana kale limodzi ndikadzagwira kwedo inafe mafuna pamenepo chimene chinali chaka cha tuntu foka maliza second ndiyo kajibu ku St. Peter's nthawi imene panopa zinasita koma nthawi imene makala amakutumizani ku chaka chimodzi amati probation kumene makakhala kwa chaka chimodzi makaphunzira zosiyana so ine anatumiza Maula Parish ndikuti ntchito ku Maula Parish komanso ku Radio Alinafe experience ya ku Radio Alinafe inali bwanji chifukwa anthu ambiri anazamba ofusa kuti sono a Blazara Julius ali kuti sono ndo pano sa Blazara pano ndi adikoni koma ndita asowa inali bwanji experience kugwira ndi Radio Alinafe chifukwa panali ma program ngati Catholic Perspective kugawana chikhulupiriro chathu katekisimu ndi ma programs ena amene mapangisa experience inali bwanji? Experience yambire ku school tito ku school amatumiza maina nda maneno kuti wakutapita kwakuti wakutapita kwakuti ndiye maina ajatabwera dzina lange ne bazula nditumiza ku Maula ndanayika Maula stroke Radio Alinafe wow ndiye muti anthu angona za Maula zija ona Radio Alinafe Radio Alinafe iwe
Bro jana mbika tola nkani. Oh, kumena kuja tola nkani. So ile mwana kuti communication sinapangeko. Journalism simbidziwa. Na ndi nkawo interviewing ndo zikali bwanji. Nzikati chani. Oyo palido kunzikati chani. Zikali bwanji. Ndi nkawo inalipo. Koma tutafika kwetu nasho kucha. Na kumandi bambo chikanya. 100% tuchabwe. Tena kana kumana sundi timu yanu. Yoti tinakondwako. Chifika kuna kuchako tinakwela makofi. Timaja memo mukudi. Kuna vile jako nakazikika chifua. Chamene anthu andandilira. Yes. Anali basa program motion sinanga mwana mujadi mapanga bo Catholic perspective tumapanga. Katikisi mapanga bo gawani tutorial tumapanga. Mambo kasonde nake so timambo kwenda so synod timaenda kumangono. So ndizo zoti chifua chamene anthu anatipangira anadzichira ntchito ifeso nakanga kuti ndadzirolera bwino mwachangu ndese sinavute kuti ndikhazikike chifukwa chamene timu yako life kuchina lili sepa ndi next part tita kuzizimusani pano kuti yayi program ya katikisimu ndi tatien tikatokupanga masenga ndi next part kupanga ndikatokupanga koma kuti ndi next part munga nene ndikuti akomere na kuphunzira ntchito mudzi pano pani pinopangira kanga chifukwa ndinakamba kuti yayi anthu akutero kuti kodi ali kuti abwerabe kapena simulipezaso kapena zimene zwadziwanda mbuya chabwino tikutero ndithu program yake tadziwa atumiki athu amene mwina mutisatira kumene pa Facebook page komanso pa YouTube. Ine ndi Titus Jaraphiri ndili ndi a Deacon Julius Colin Chalunda amene ndithu tikumva zambiri makamaka pa ulendo wa utumiki wawo kuti kodi wakhala otani pamene iwowa akhale wansembe posachedwa apa. Nde tikumva zambiri kuti ulendo wawo wakhala otani komanso mwina pa ulendo umenewo akhala ayenda motani kuti athe kuphunziranso zinthu zosiyana. Adikoni ndibwere pa nkhani sopano ya ngati sindikulakwisa kuti panali pa 25 May 2025 ku Zomba. Udikoni. Itayandikira nthawi imeneyo komanso litafika tsiku liti lolandira udikoni. Munachimva bwanji kutenga sopano ndi ulendo wonsewo umene mwayenda kuti asinoto ineyo ndakhala pang'ono. Munachimva bwanji? Zinali zovuta mtima. Anthu ambiri amapekesa kuti tsiku limene munthu usangalala ukondwa kapena chimene munthu afana makhandwe chimodzi retreat. Yes. Kusinkhasinkha. Pambuyo mufunsa kwambiri una kuti anthu ochepa amene amakhala asangalaladi. Kodi bwanji? Chinacho chakuti munthu tozona kumakhala kuti ngati nthawi zafika mwambacho umazamba ulingalira kuti ulendo udi. Ndapangati decision into this. Chifukwa makhala decision yamwe yako wonse. Yes. Ndio mambo ulingalira kuti koma ndapanga zidi. Nzolondola. Sizapanga li great. So sina izophweka koma be nanena kuti ndimvetsetse kuti nambo zifuna kale kale. Yes. Koma zonse nango pemba kuti teni kufuna kwanu kuchitidwe. So that week inene wiki yoti yosinkhasinkha tinasinkhasinkha ndipo mbafika pa tsiku lija tinana kuti mnadi Mulungu akutifuna. Mwali Mulungu akutitana ndi tinavomera. On that date that day tsiku la mawa tinazoka muno bwino tinasamba ngoze chimwe chopano chinamba kubwera titaona anthu mina sangalire kumene machoka kulumuko nembeka ntimabeka liti kuti zikuchitikadi ineyo kumatamba kwa sona anthu ambamenya akuti dzimuna nyimbo zamphamvu anthu akuyimba kwa bwana mawisho lamene kuti mawisho wina kuti anthu akumudzi ambiri ndio madabula sona anthu asangalire mabalisho kubwera anthu asangalala anthu adabwa kuti chino simusangalira fikani koma zoti sakuchoti mtima munthu zoyenda motani koma zine tsiku labwino la chimwemwe la malingaliro maso tsiku thokoza Mulungu. Mwakhala sopano Adikoni, how did you felt it again kuti apa sopano ndi Adikoni nthawi ja makamba kuti kutenga ndi malamulo a mpingo sopano apa ulaliki ndiwo how was it fixed experience ulalikira poyamba munthu umakhala excited ndio mwana kuti kukonzekera komane the good thing ndi ku school kuja matu kalemba laliki nthawi imene umachongetsa kuti akachonge mwina kucheka kuti in terms of theology kuti theology ili banji komanso kuti zimapanga present izo zili banji so makachongetsa ndipo akachongetsa anditana kuti
maganiza chokoncho oho ndandu zokura sona mumadziwa kulemba ndikupanga kuyankhula zimakazosiyana ndikukhulira kuti mukayankhula zimene malembazi oho ine ya ndikuti tikayisetsa makumbukira chaka tsiku langa loyamba kulalikira ndakalira kudomasi oho kunali chaka cha utatu wera ndimakumbukira bwino lomwe ndakalira kudomasi ndafika kuja kuima pabuwa timatatalepo be kumabesi sinangimazoti undu dindo wanga siningapasa train ayi namba kulalikira mwene kuti konfi yabwelamo kulalikira kuti zika wamba uzefa sokoma kuti kodi ndisimenezi ndiko ni mpaka na 30 minutes mulalikirabe choto 30 minutes atosakona fikazi ena makwanitsa 30 minutes kola malingala kuti ndimene chifoma kalopera sokwa station ndimene kuti ndimene chili mutungo pange bwina amene cha enake komano nkhani olalikirayo ayi timafana tukukoma koma ndikoni ucho tsopano munthu masinta stage oho umasinda nimakumbuka ndabwe kweda nafe kuja ndilalo ndikoni mucha wina kana ndifunse kuti kuti mkanga ndi mwasinta bwanji udinoja umasinta ufuna usafulira kwa kuti wewe ndi mtu otani koma udinoja pa ukaudoja umakusinta ndio ndinoja makalo kuti kwatsaso zinthu zina zochita kuya ize kuti mene mulili mwasi mungapani mulili mwa ize simungapani zimakhala zovuta inde kumabe pang'ono umavomereza kuti ayi atsiota atikonachi haya chabwino tikukamba kuti pa 18 July mukhale mukuzozedwa wansembe mukamamva tsiku limene mu mtima mwanu how do you feel kutenga ni process yonse imene mwayenda kuti pa 18 pano ineyo ambuye akalola ndine wansembe mwanena bwino kuti ambuye akalola pa 18 mulungu atikokomera mtima ndi kuti tikana mkulu ulandira utumiki wansembe mumachimva bwanji mu mtima tsopano popeza kuti ndipenda kando yofuna kanthawi yatali pena makhalada kuti ndikusangalala koma munganena kulemba muja kuti umakabe ndi nkhawa chifukwa kutsoti zinthu zino uzilowazi uziyambazi nze moyo wako wonse lifetime thing kulibe zotayi ndisinkhisinkika so kachimomwe makhalapa kuti ndikatumikire mulungu koma kena makaso ndi mandi nkhawa kuti mandimene dziko lilili mene panopa moyo ulilimu utumiki ukayenda bwanji ndiye nkhawa liko ncho pene tikamati masiku akupita kumapito ikonchi hayi kachimomwe kamakhalapa ndithu kuonaso anthu akuwozekera ndimatifunsa kuti zili bwanji pena kachimomwe kamakhalapa pena benkhawa imakhalapa kuti komano pa tsiku lidzakhala bwanji ndidzamva bwanji pa tsiku fa ena amatha kulira pa tsiku ndi chimwemwe tears of joy nyamaka tears of joy pena so akao kungolira fa nkhawa komano padakale pano ayinde tuchimwemwe chilipo komanso nkhawa zilimo muli ndi tsiku limene eniyo ngati Deacon Julius Collin Chalunda makambo dako matsiku ilili ineyo nasangalala kwambiri lilipo tsiku limene nasangalala kwambiri lilipo oho zidatani nalandira mkanjo wawaiti ndi lambo wa black ndisashi ina tsiku lokoma chifani chivoti ndimachiyembekeza kwambiri wamba nakhumuda undono kuti azanga avala mikanjo ija ifa first year chakupisira kajekete katu azikandwa kwambiri so tsiku ya traffic ayi chimwemwe nani ndi chimwemwe kwambiri ndipo ja mukavala chonchi jamati tabwera na pati jambulitsa amapika alipo alipo ndithu ngaya chomwende chinali nacho musemba wangawo mulendo wangawo formation iyo ayi tsiku limeneli nalokoma kwambiri ndipo simuliwa chabwino tikukamba kuti mulungu akalola pa 18 July mukhale mukulandira sakramenti limeneli la unsembe sakramenti laukulu ndi la unsembe mwina udziwa Kristu mwina azakhala ndi chidwi yayi ansembe athu muzachitise misa ku nyumba kwathu kandi kuphakati kwathu do have chakudya chinake chimene mati anyikadi chakudya chimene chimanditsangalatsa kwambiri ndipo Kristu akandikonza chimene chabwino kwambiri munthu ne ndiwasima kutengera kumlala munthu ne ndiwasima kuti pakhale sima ndio ndithelere thelanje mene osero lobalalia koma lofutsa lija amatra sinjiro mwandita moti ndikapita kuphando kumona kuti ayi pali hybrid
kenaka kuno kuti loko chani pali chips kenaka kuweka mpunga sima palibe sindipa bwino sindipa bwino kodi ndiguli jari kumafusa asinota dia mpunga hapo koma sima ibwe ndipo timana kuti siti nadi chabwino mwina pamene tupita kumapeto a program yathu ndimafuna ndimve sopano kutengera pa utumiki wanu mmene mwasankha ndi mawu anji kuchokera m'malemba oyera amene akukusogolirani ine pa utumiki wanu. Chabwino mawu amene ndisogoleni akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Tesalonika. Yeah. 1 Tesalonika mutu 5 ndi miaka 18 amanena kuti muzithokoza Mulungu pa zonse. Taking back ku Chansa College. Chansa College ija. Amanena kuti muzithokoza Mulungu pa zonse. Chabwino amene ndi Paulo oyera kwa uza Kristo kwa Tesalonika kuti muzonse thokozani Ambuye. Zithokozani Mulungu. Ndife yani Ambuye zikomo. Zikomo ulodikwa ndi nawo nchifukwa cha Mulungu. Zikomo. Basi wachinyamata nkomulimbikisa motani pa nkhani ya kusinkhasinkha ndi kumva za utumiki umene angakonde mu mpingo wathu wachikatolika kuti iyayi ineyo ndisankhe utumiki umenewo kumulimbikisa motani kutenga ndi ulendo wanu umene mwayendera ine? Poyamba achinyamata azindikire kuti ine sindimabisa moyo wosembe sikuti ndi moyo uli chilichonse chili bwino ayi kutengera moyo uli wonse kumakumana usindi moyo ndi mavuto osiyana-siyana. Zabwino zilimu zoyipaso zilimu. So wachinyamata amene afuna kutsatira moyo wathu poyamba azindikire kuti chimene akachipeze kumeneku si chabwino chokha sura kumana usindi mavuto okhaokha komanso si chilichonse chimene akuchiyembekezera kunjaku kuti akachipeza umulendo wathu ayi kwambiri chifukwa kambiri we end up being frustrated because zimene mfuna kuti timaziyembekeze mulibe. So usembewu utumiki umene ulendo usembewu ngokoma ina information yanga ndaiva koma mavuto analipo komano ndikandiwerengetse mavuto ndizo koma zimene ndakoma nazo azabwino nzo kufuna mafuna ndikambe kapena mulola kuti ndikambe amatero ena kuti sonoto pamene anali a blazala ndimene ana digoni panopo iya ikathuka usinthaso ndi kusembe kuti mulendo mumenewo muli zabwino sinde kuti mmenewo kathuka sinda Woi kuti jacket tibange chonchi ikhoza lokana. Muna ndi nthawi ko. Ndi nthawi. Of course tiwe mwivili muna ndi nthawi. So tipitirize kuti wachinyamata muna kufuna wani asidzika ikili. Zimateka kuti munake anthu akwankhula zambiri kuti akakwanitsa. Andi mere mudziwe funa sanga kwanitse. Koma manena kuti pena pake Mulungu cause and qualified and qualifies them. Yes. Yeah, pena pake Mulungu amatha kuti anthu amene akone kuti ngosembekezereka. Nkwasangala nkwapanga kuti akhala ina kutumikira. Saulo. Lakini Saulo anya kuti iwaja a Mulungu anali anthu ndi ankasautsa. Ko Mulungu anatenga sautsa yemweyo. So kwa nyamata aina amene kuti ino ndi mine mwanga ndimakhalira. Sindingazakhale choni. Ayi, nchifake kuti information. Information ijankana ndi mine. Imakukusintha kuti atabwera. So sura mafuna kuti munthu kuti yekeka minali ayi komanso sura mafuna kuti kubwere munthu kuti ayi amene ndi chiganda anga mafuna benthu kuti moyo wake amene moral life yake authority na ali ndi moral authority moral life yake ili bwino zofunikira kwa nyamata ina amene amakandi nkhawa kuti zaka zimachuluka amata kama kuwerengetsa zaka 9 ndikakwanitsa koma zaka zisimuwerengetsa ukamba uzimachuluka ukamba kuwerengetsa kuti 1 2 3 koma ndo koyamba umangopita kena solmadabo sonoto ati chaka chama usembe namalizadi mu wika mausembe kuti ndino ansembe so zatekadi sono zaka zimachuluka anthu ngamaziwerengera ngati 1 2 3 kuti mafusa anzanga amene ankanono yamba ulendo ena sona akumatidzimuka kuti kuti chimwene zakanene zijomalizadi zakanene tisazopere kutali osaziopa tabwera ukufunani sabwino malingana ndi nthawi panali zambiri zoti timve kwambiri kuchoka kwa inu koma zakufuna mbeni nanga zithera pomwe pangati koma kwakula diko ndikuthokozeni komanso ndikufunireni zabwino zonse ndithu Mulungu akalola pa 18 pano tizakhe tuchitira umboni ku Maula Cathedral ndi iyayi tifunireni zabwino zonse. Sikumu kwambiri.
Tikatere ndikuti tafikaso pa mapeto a program yathu ya Tadziwe atumiki athu. Ndinali ndi Deacon Calling makamaka Deacon Julius Calling Chalunda amene wamakamaka kwawo ndi kumlale Mlale Parish kumeneko, ndipo timamva zambiri kuti kodi ulendo wawo ayenda motani pamene Mulungu wathu wachifundo akalola pa 18 July akhale akulandira sacrament laukulu, sacrament la unsembe ku Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe ndi madikoniso ena asanu ndi atatu. Ine ndi Titus Jataphiri ndikuthokozeni kuti tinali limodzi. Pitizani kumatisatira pa Facebook page yathu komanso pa Radio Ali Nafe.